teman-teman, selamat datang channel Kesha Cewek. Kali ini aku bakal bikin video tentang my squishy collection. And so let's get started. Aku ada medium melon bun. Ini agak slow. Maaf tadi ada suara-suara gitu. Ada tag pula. Ada udah crack, terus ada crack juga, ada ininya. Ada ininya, gantungan kuncinya. Next, aku punya ini namanya yellow emoji melon bun. Yellow emoji bun. Ini teman aku yang kasih tahu ya guys. Guys. Jangan lupa subscribe channel dia ya. Boleh. Tapi nanti aku tanya nama channel dia apa. Next. Ini guys, aku punya homemade. Ada dua. Ini ada dua, satu set. Ini juga satu set. Ini nih. Nah, ini tuh satu set. Ini satu set. Next ya guys. Ini guys, aku punya ini aku apa ya namanya? Pokoknya bread squishy. Oke guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bila aku ada salah kata tolong dimaafkan, karena ini mau Ramadan. Jadi guys, nanti kalau saya mau kalian setelah biasanya bikin channel collab atau enggak gitu. Salah gitu. Terang nggak guys? Coba terang. Karena ini ada plus. Terang ya guys. Oke guys, jadi guys, ini kan mau itu, jadi kita pada setelah bikin apa, and so guys, bye bye.